Manjumbo ligereria bwe Soko TV mbe muna soko choregeta seni kiga haso tukobega bwe komi na kianda mutinyo mutanganyo mwaka bwe chiri bubere merongebere na isano nemo nche nkuru kwa Clinton Ndigi chinsanisa tokorega subuga tagatibo mucho Nairobi asense ya Kenya na kuronda onse asogo tobwaje kurwa na gosogere na gukwaliga nyanya ko bako gwikaranso ikosange na into irinde tokomanye aya ene kiwe kurwa se chinsemo au chinsinyonye chinse asitogo murekero rugongo bagusi county ya Kisii county Nyamira ne county chonse merongene na isano na ibirasa manganya ko baga kwene kigwa rituko ria rero kurende taranyora asenchira yoboikirano na seribaga ria bakombo atase kurwa se studio yakabiri mu chikwene kyamaro gine chibicha ngo chara senchire rengia hayiga negati yaito kwariga ndito butko rero. Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. Kuna watu hapa wakipata 50,000 dunia yao inabadilika. Muraibwense urairo muroberio Nyota uyo chirenta mochi county sato asegetigia Kasarani. Mbati matepi oshimi wo mintombu yamano na nembu yamano kane. Kisa yesa ruta kubana njengena ekenaka kanena ligere omwana itoka kitigara agende kakyo tutamanya abamenyi bamoneke kitutu chache South county ya Kisii ko wakera kuremerwa igesima kia mache asinga yo mugusiye ubutine kubo mugusiye n'abantu ekarabwata abana bintu eko bono ko ubutko bwa rero nigabaga kabekoro kyo mugusiye bakoerra hebisio omwana korenta senka ekera iboirwe. Karibu sana mwanchumu rigereria na bono hasemesema yakuru Soko chinsa isatobot kobwiga niko togo chaka na robot rokobwatia hase umunyakirogo buri shirika rya Kenya Airports Authority Caleb Kositan amo nabo bisabande kurwase iri shirika elio niko bono baikira na segetiye chindege gyasomeka elio kurotota hemerobirio yegendrete yogochia gochakia ubwagachi bwegetie kyo niko bono bariga nigo no mugabana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati abwase bono babeka bene buna emerobirio yonsi ne chikonyar ko bakego chaka ase chiki isano chirebosyo kwene kyubwagachi obwo bochiko chaka senchira bena kwene kegetie kyonge chigwikirana ase birango biribiganirie uno morikito weekly forenge agotomani bune nchira yamo yokorotote emerobirio kwagacha egetigie chinde yasuneka naboga kwene ke bune merobiro yonsimbiyere nigo mugabana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati abaregania na kumirana naba bisakurwa asere shirika rya Kenya Airports Authority bakoragwa no munyakirogobo Caleb Kostanyi asegetie kyo. Authority, we have come here today to visit Suneka airstrip. With me is our acting MD Dr. Mohamud Gedi. We have our engineer GM engineering engineer Ondiek. We have our GM procurement, Vincent Korir, and we have also our director, engineer Ogola, and we have engineer Mwachache, who comes from the area and is also an engineer with KAA. So we've come to look at this project, as we have been here before, and this project has stalled for quite a long time. We are in the process as KAA of undergoing a procurement process to acquire a contractor for these works. This work is going to cost slightly over 300 million. Last time we were standing here, he did promise that he'll come back with his team. Now that he has a whole team, procurement, the GM, all engineers, just to figure out what they're going to do next. He has promised that in another 2-3 weeks, they will have started the issues of procurement. Okwana nabaralia nigo Caleb Kostanyi oyoro munyakirogo Kenya Airports Authority asengerera buna emerobero yonsi yaberange na igo insechu maisano nigo bwagachi obwo burachi gochakigwa abwa chindege chinke chiragwe elekororo byobasombi. And with the few challenges that we have identified, we are going to work very closely with His Excellency Governor Simbarati in order for us to have collaboration between the national government and the county government on how we can fast track and make this airstrip. His Excellency the Governor, we are indeed, as an authority, very much committed to ensure that we complete this work on time once we commence. The facility is quite important from an economic point of view, connecting communities, creating employment opportunities
And that is exactly what we want to achieve as care. Nomugabana Simbarati asensemo yaye ni ga sababu na merobiri yo kwa gachigetie kichake asobwango. Hopefully that we want to ask them before the president comes, that by the time the president comes here, he comes with the contract. Honorable Mbati has just indicated that always these things happen nearer to elections. We don't want this one to be a weapon of election. It's a weapon of development and the business. Therefore, we are looking forward to really to ask as you have promised, good brothers. I was with him in Parliament. You guys, let us fulfill it. Nonyena boni ga marorale obuna egetekige chikogaligwa rokoro libaga lyoko gwecindega cinene nonyenekero emerobiriera oro yoko chikoga chigetia kanene asichinsemo cyanyangoso asamale mara manene 4 kilometers, and we do hope that once we acquire additional land, we are going to extend it to around 1.3 kilometers. So we are, as the chairs indicated, we are seeking your full collaboration. We shall do what it is required as it is, and then work slowly on how to expand it, to make it bigger, to make the runway longer so that it can accommodate the bigger aircraft. Otherwise, this work should start within the next 5 weeks. We should have a contractor in place. But we want to urge our people, be patient. Let us see what the government can be able to do within that around 5 months as the chairman has just indicated. Bono ningira chikababuya ekerobu agachibugetie kibura cha kiwasobwango erokororobya obasombi korweime na isiko ya gusi ingoripoteria Ensoko TV kurwasuneka ensemo yebunge yebonchari county ya Kisii ereteriane Wycliffe Orenge. Miamano murikito Wycliffe Orenge norbotu rwasenchira yobo ikaranto guskabosyo mwancho murigereria abamenyi kurwase kenyoro kya bombure kegotoka se wodi ya Tavaka ensemo yebunge ya South Mugirango niko bano baye murunganiri engana ya mati nyagusira po yanderea bwi myaka 45 konyo bari mubwaye nyagusira abubona ase guikaboniga umubero nyagusira homenyira senkendu ase egeka kemetenyi eguika ebere ase bono asaborire akoenigwa niko banyara ko bagwesoke na kuyesaba eserekali gwesona negati na gosonsora umuchando yo erinde banyara ko bakonyora ribaga yo kumurusa nyagusira senkendu erikonyora kumweni na komokoresa baria yo mweri bunagotumanya murikito Caroline Mausa. Rituko ria rero ni gabamenyi korwa se kenyoro kia bombure kike gotoka ime wodi ya Tabaka ebunge ya South Mugirango watu alege karo kia bene negati ya bamenyi korwa se chinsemecho anemo n'abanyakenyoro naboigo omugambi bwensemeyo ligo sansora omuchando bwobole mobwanya gusira boy anderea ububu abeta bokoniwa ne amate yae egento kyeire komenya senkendu asegeka kemetinye bere gwikabono okoba nigo bagoteba buna asetayo arabega kweniwa omwana oyo na kite akero ina asirete ile tumotinde gito kimaka na mwana oyo akero mwana oyo asirete tu amwene tumuino ga soboro ase agakite nyumba yae wono mwana oyo ikeire omanye no borimo oyo atu borimo okure yeso akwa ntonya okoraga ase gotore isiko mutinyono yo kabe yesa kwede ari mochari wono tutagitenya twagurene kwaye enyombe ro korora inda ni ogundere mochari wono ko murekera nyo mwana oyo iranete nande kwirigeria ari so mucho na road wono ndije okuminga ngo mumuro yo sirire ekerasira obore mobwayo nyorire nga echirani yarenge moino korokumongina nyagechu oiriro bore mobwaye atengo bore mobuno obwaye okwana nabalikia mangana nige gati abamenyi abo baragire byara omugambi w'echinsemecho abase batebire bunani gausekaine no konigwa ko bole mobo korende nonye nabonigo mugambi oyo abagagokana ebikore binagoteba buna ereta cheti kobeka eseiya sokonigwa ko bole mobo nabo igotamanye tibuna bwanyarete koba bokonigwa abanyakenyoro no mugambi namanyete omugambi ere naire chibesakarie that is why atorukete aya area kabere into tindigo kwanda kende jonsege kon obole mobodi bwanya bori bwandere omuntu na atokwae gutomotindeke ekyagere biri bonaga nande ya mentire ya mochari kamuranche twasaba esirikani none are iguna ki omonte ntakana ngo pingwaro bole mobwaye bonigu
hata hiyo ndio mugambi na rorenge urigete paka lirube likagenda court lakini saa hiyo waepirochire mugambi utaratokonya kende pibu na torega igakuruma bono ni bamenyi abu na boiga abanyakenyoro bonsia sobo amo basabire serikali nyare ko bagegweswanania na korotota ekine kibekira sekigambero likwene kyabuna nkonyora bale obwene bwanya gusira boya nderea libatwale nsemo yoko mwenia omuntu okonyara wansa koni omugondo gwomuntu obande naende omonyine ororo okale Nairobi okora haso linjo kori kibesa okwerige koruo mwana oyo igasira yairo omotienyi omubere gosogundire gosera mauga toko chikoya igotoko sinyingange ento kitoko kora abantu balenge gokyo bawole mo balenge mara gatatu eme kabisu bono bakamanya koleta ibere eche bona chiretete shide mbako bole mo bacha kogenda bono nje ngosabanga abantu batoikange obole mo boiga bwachiete boirane kisheria twenda appealing ebintu bichake byakoru muna byalenge elindo bole mo boiga boito boirane no yeganyole asobo bole mo bwalenge umubero ya endoro atwagani umugambi atwana okay tinde ko mubere bo mwana mtoboy lakini bono umugambi ta ntorochi muna gotote twataka togende tutagure sengengere gari bole mo bwaye turwo tore to mwana itimo koro korwa bombure imewodi ya tabaka ebunge ya South Mugirango kaunti ya Kisii Elietariane Mausa Caroline Toska bose mwancho murigeria maiga yogo chandika asegeka hegetambe asomo chanda obwa mache niko bona bamenyi bensemo ya moneke igotoka sensemo ya bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii bali ne kibako gokera maiga yoko limerwa hegesima kia mache no mujumbe bwenseme yo mheshimiwa Anthony Kibagendi aseskuru yoboroso ya moneke agukwana nabarikia mangana niko bona bago keremero berio ao ya magendro yumusike Kibagendi agendra tegwikirania asekoira na boigo koria eira yogocha komosira asekerogo kyobo jumbe asoba choro banne omwaka ogocho muri kitopethu machini agotomanya senchiro bwikira igabana garabata yana wankuraranja imbati mate pi omoshimi gwo mintombu yamono na ndembu yamono kane kakike sage yesa ruta kubana njengenda ekenaka kanena ligerei omwana ito kakitigara agende kakyote tamanya Oyo no mogoko ba umenyi bensemo ya moneke imeyebunge Kitutu Chache South County ya Kisii maiga yo mochumbe wenseme yo Anthony Kibagendi kuba kunyerege simasi skuri ya boroso ya moneke okwana barikia senseme yo niko mnyabaire mechande menene babire bagwetera ekera bakurigia macha sare nabono no mweso monena sabara chigwikirania amagima abotambe nche buno mosae na magerembu yamana senge nchanya ko bagago diremera machi for a long time we've been really suffering konyora machi o conduct home issues buno koroboremi our irrigation ase bimeribiaito and especially no ya ase domestic uses. So we're really grateful for this great milestone, and the best thing that the MP has done is to empower the community by bringing a long-term project in the community. It is really a great achievement, and for us as the residents of Moneke area, we're really grateful, and we say that Kibagendi tuoma sawa twabeire togotara saa tambe kuya mache kilomita 5 togo kuya mache mpaka twagoteire ntira none metu yasinyiru twabogoire metu mpaka twagotire ngachinza chionsi ntutobwate yani kebaro gitekene no korigia mache toigure bya sana so mheshimiwa wetu Anthony Kibagendi gotorentera mache abeirange togosimekera chinyeni bona botogosimeka chinyeni nyeni chiri gotoboraga bede munainche na panda mboga kwa wingi managu kwa wingi nkobekera mache bona ibule byase project yo mheshimiwa Anthony Kibagendi ere ni ngambi amona asengenje yo mheshimiwa wetu Mr. Anthony Kibagendi asengenje gotoretera maje ase skuru yaito ya Moneke kuna indwa bangina twabire toko chandika mono asengenje yo kwenda rochare kero morakero ri kwanyoranga none shinge ninchiyo amaje tari roche igari tangani toko ira ningo mheshimiwa wetu ngambi amono asengenje yo korete project ya maje ase skuru yaito ya Moneke ebinyoro byaito betoirana inaika ase skuru yaito ya Moneke twabire no mogoko munga asengenje yo konyora amaje aya arabe ka kotokonya ase ti family shaito boiga tokonya ase skuru yaito range ga igase Moneke
etokonye none skuru yaito ya Kiogwere mate gaiga etokonye none ase tuko yaito kiagera buna bono konyorere tuko yaita amache ne kase ngongwa sero cha sengenju toko stari kya amache okonyu ayoko switch yanga ayoko rose ndagera niko bono bagokira muske kibagende asokubikiranire amagendero ao na koralia ganga yabo yogochikomosira sobochori bonene bore bosio. So it is an assurance that next time he is going to be voted in also as the next member of parliament as Tayako Genda, because the only member of parliament to take the number of the Ramagenda was seven. Ntuna nento tagetikende omorai Anthony Kibagendi sengencho to rusire ibuyu mutu tware ko nganto ruswe ibuyu mutu nto komenya sawo yo rusire ibuyu lakini asiya ikera baniga tuwo musimi weito ibuyu byarure mutu togo gwakero musimi wambu ya mono kuripoteria Ensoko TV kure county ya Kisii Chempethuel Machin. Toko soa sensemo yechisemi bono mwanchumu rigereria maiga yegetaseni kigagia Ensoko TV ritukore goro kumurikira ekerero kyomoro kyo Isaac Oyugi kurwa se kenyoro kyabo murito ke gutoka ase wodi abo gichore nsemo ebunge West Mugirange county Nyamira uyori ngino kugania kugosirwa ne school fees irinda so ya se grade ge 10 ase school ya Adventist ya Menyenya niko bona konyirwe niko mujumbe West Mugirango Muske Steve Mugaka wetera service yaye bamwira ase school ya bamura ya Kebirigo na kumwaka ndra school facility kuri rero habara ibande habubaru chibesa chigosira omoroki woyo ngamono mujumbe mukoro bwe nseme ya West Mugirango Mheshimiwa Vincent Kemosi na bego omonjereria Rogers Muturi noni chibesa chi school ko noni gas habe bulbane e konto ba ko na ndise lima to cons noni nchara to kurara dinja na ndinda bo to gocha to ira na uche school to tari kitende abe bulbane mbali kwenyara kiba akora mbali kwa tikende ndi na akora matendo ndangiri menya nimbwati mojo bayibuli mbabwati besa mbabwati kende barangirire yasurikira umwana oyo ntutweka ntoko nyare kiagera buna tore nsaiga otujandegede na intu onyale banyale kwa osangiriri eri bwa 47,800 chikokonyo umwana atagende school golende asesaguria yobole merubware ngasomo chioyo igoto wakera station yetu mbiamono egasiemo gokora gendera gokora matukonsi ekiagare egasiemo gokora nyasauri igoro mpaka wairaneri nane mpaka bakani ekiana kene yonse gokora baria bamino nyasauri igoro nawe eta ase record nyente gokora nekiagere nane nabo kwenda kwa goko system wa matukonsi golende gendera gutwara moyo mubwate nane muyaka mo kwanya abantu bonsi tari gauka golende musi yonsi na asende asimukunyara kenyingi mukora oyo minto Rogers Muturi aspiring MP ya West Mugirango na atwachishini kiriwe 20 noyo minto Kemosi Vincent the former MP ya West Mugirango na atwachiri bukomi na wachira chionsi igotiganya sawa Totigeta sengana ichiseme mwancho morigereria maiga ya mate ya makini gosiria abancho babo bane abayirete nyomba omutinyi okyanda omwako eta asensemo ya nyamakuru te gutoka ase wodi ya Gesima nsemo ebunge Kitutu Masaba niko bono omwana moke uyo tigarete ase egati ya mate yo manyikane una Stacy Makini anyara ko baka gosirwa goso ase skuru ya Tonga comprehensive goetera so gosirwa no mwakili Victor Swanya uyo riete yogochia komasomia omwana uyu nyamoita mukwa pero nyamukuru otonya Gesima nti namu nare twatsale ya kuskuru ya Tonga Manuel akanyeje gitera n'ibiro twarete ngati abayibori kasambi tware sensema ya nyamakuru to ase family ya sireti family members bane umuyibori no mwana ari kane mochikana son twarete ndango mwana uri tigare twara mwana kutisesi kine nakini ndomoire skuru mheshimiwa Victor Swanya akabiera na nazi ko mwaka nde school fees nanze ngatwabanga ni mu accommodation na nyabone kunyitwa netse so mwana uri nere tware ntarenge school mheshimiwa Swanya na akalete school fees mu kumwe na abasani babiri batatu ndatukonete shopping na gutukasiri kwa tutre school ngatowa kambiamo Mheshimiwa Solicitor General na na mshtukia in fact na ngorenda ndo mwenye school tokani na Mheshimiwa Clive Ogoro
So ya motere ke gato school mwana ya ndio kwa ndio na ndio sequences. Kuna ni banasinyativo nyanja katika tongo munu na nchi na vile privilege and I count myself na ene bishye binene emegana na kayiburiye ko kimayaga iga igoro ya omwana oyo nenka yabo ibona go kiri no rent school ga yatonga atibosoma abantu ko ashwate insingi manga omwana oyo prayer iga rent aiga asitonga munuri abonga tabanga orent rande nkindi asara amenyi no aturabona abayiburi baye nainde nigoto kumulinda akore buya agende school enene na era chwe kana kumutaiga abonga kera ona bantu bane biyamono ekiagera assessment yare yo mwako yo eta nabe school yeto nabe ko barang yose nabe ko tabuni ya kora buya ekiagera assessment yaba nabondo chabana wetu buya bakana banyo school chingia kuno batanya tambia mono ono omwana oyo muna nchirira ko pastisi omwana oyo stisi igako bana abana bandi iga nainde abonda the washwa the public igari in safe hands mutanya makuru asengane chisemi magega yo morkiwa Jupiter Buga kurwa sekenyoro kya masobetie sublocation ya Rioga ebunge ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira konyora chipointe 59 kurwa seskuru ya Mark asogotemwa kwe grade ya kianda matema KJSA nigo bono habeire atari no bokonyo bonde bwensi bogosoma seskuru ya banyaruka ya Nyabururu Jupiter Buga huyu osiretie ise na boigo ngina umenyete n'umuchando bobongo niga sokire na kuro kuboria hasirwe ne school fees elio kwegenda ria sechiseme. Mimi naitwa Jupiter Buga. Nilifanya kutoka max grade 9 nilikuwa na point. Mamangu ana kitu na team. Tunalala njia, babangu alikufa katuacha. Nilitwa Nyabururu National School, sijaenda, wengine wameenda. Nasikia vibaya kwa sababu wengine wameenda, mimi bado sijaenda. Tafadhali nisaidieni. Maisha ni magumu hapa yenye kwenda shule, naona watu wanateseka, tunateseka tu. Nilisema acha nisome kwa bidii nikuje kusaidia mamangu nikuwe msaji. Nikafanya bidii shuleni. Nikinisaidia nisome, nikisaidia wazazi wangu nikuwa msaji, mzazi wangu nikuwa msaji. Na pia Mungu atawabariki. Maria tangu rukini kwa mbuka kama mama. Msaga tamu mwana hiyo karana abachite gaihana arenga bagakina buja ise Nairobi arenga bakorera akanyora chai ena wata arega sinkia sana ora koni mega tambari ngibotaka bwana karanyora chai kunyara mbara kura na muti nina gachandika wana baba miende kitu abasaraire matokoni teruso mumani no amenyete gayo no to kole makwaye no to kole kibarua waragiriria bana no aki tari mogenya school family tangu kurado kakibonso cyumusika manene mwana n'uyu mungu mwifuka ni Nyabururu tatumwa abana bakazana ndimi 2016 agasira akabatira bana baketu batemye kubakona
mwana yakeranya gutandika atari kunyara rangi ngasanga mwira maxi ahunga kwana umuntu maxi akamwira akirwanirira akanyora maxi 64 point akarangira utunya bururu nasana mwana sengi jogole muri byenga wasimino kituko muri skulu nari kubuli mu kicheruse atuanja tokonya na gavana si pasenti chikuruego akisero bagwatirane akwa tokonya rumano ikirani ndoto yawe beti yoga sub location ya moni location yesime ward kitutu masaba Nyamira county aigambo ane mosobeti omwana oyo gaigare ari omumuro minto igaeta buya asingi tatu mwabona akwete agatika mama mwabotari akiri buya igo nabwato boremuru bwo koigwa bwo bongo one nago saba baisimiwa baito mwesimiwa Jerusha Momanyi mwesimiwa Grave Gisairo mwesimiwa Shadrack Mose mwesimiwa Honorable Nyaribo moko ni omwana oyo tutigeta sengana ichisemi nonya chiskuru che county ya Nyamira kokoria buya nigo mubaromoke oenekiwa se chiskuru au asomo wekano ase skuru ya Bondeka eyure ya abamurana bego abanyaroka yugotoka se wodi ya Nyamaiya nigo ibwate aborokiwa 52 basoira se grade ya 10 eyure nusi aborokiwa ababwendete busebari getiwe ne serikali goswa ase skuru ya bare omubaro bwemiemo 35 nigo bono mu chief principal ase skuru iyo Lucy na Shilu anyarako bakago sababa ibori kwene kyanga nkoira bara borko baba ase skuru eri barangiritiwe hekero eserikali boigo ya mentire eikege ngima kwene kya borko bari batarikira na ase skuru nkobeka bari miroberio yo gwikirana ri bagendera ase chiseme Samarietane kroku Madam Lucy na Shilu Anam, the principal of Bondeka Secondary. First of all, I want to appreciate the government for promoting me to chief principal. Secondly, I want to also say I'm very grateful to the candidates of 2025 for giving Bondeka Secondary very good results. The results are as follows. We had 97 candidates, and we had 2 B planes, 15 B minus, 33 C plus, C minus, C plane 35, and C minus 11, and 1 candidate who got a D plus. So the total entry for university we had were 50 students. So the grade 10 candidates also reported from 12. The first week was a bit slow because we realized that most of the parents did not have the necessary items and also the fee to pay. But today, that is today the 19th, a good number has shown up, and we want to thank the CS for extending the period for reporting because it has enabled most of the students to prepare and they are streaming in. So far, we were supposed to receive 135 candidates, grade 10 students, and they stand now at half of the number, that is around 70. We hope those parents who still have their children at home, mbareta abana abo egere bachegosoma. Again, tonda apili ya saba ibori keringa to tigo mwana berenka ngatubu atichibesa. Morete to iguane ngakiagwa kana chibesa, ngakiogwa kana chibesa, umwana agendere gusoma nayo ogendere kuri chibesa egere umwana asome. Ene chio chietu ebitabo bitatu bakonyara ko Totikana na yokubwatikana nechisemi tosoebona se ekoro kyomugusi hokoiboro ko mwana asenka gose ekenyoro negento mugusi korokare ale korora buna nibisio ebinene ebyo birengete kogendaria hegesaku negatia bagaka bari basangane getase nikigagi ensoko TV nigo bona bakwerera buna omugusi nigo ali no gosemeria buna okoiborwa okwo nigo gokogendaria hegesaku egento bigo bagoteba nigo gere ekegwa kurwa senya sai Murikito Vincent Monda nasangane gati yabagakabo na bona robotiro ya senchira ubikirana kwa James Mengo nyanja esukuru akaro mwana ibwirwe igento yekobo no kogoka bantu bamente nganaso muti igonye no igento ikuru kubutenenku wamente kanire nje ngoro kwa otenyo nayo bwogendi asinga yo mugusi ubutine kubo mugusi n'abantu ekarabwata abana
asemeyegeria mwamugusi abegete mutwe no kuiborwa kwa mwana asegesaku kyo mugusi okoiborwa ngo bwatenge nche yaye eyebwate meroberi endemenene gati omwana gakoiborwa goseka iboirwe negetambokero omugusi agoteba kegocha n'obuyo bonge asegesaku gito bono okwiburu kwa mwana igokogocha ime egati y'omumura n'omunyaruka ekero bahomeranire ime yokonyomana kondegero omunyori abogoreti oboruta buria iga asekigusi gagotebwa arine tomote igoro gusa ari murito omwana yakera atokire n'omwana yakera ikira asobiko bwense omwana n'obutinenku asomugusi James Mengo Nyancha bakubwaterana no tenyo musinto bogendi nigo bakobekanamo na kongirania amatuka gocha magega elio komanya na wesemia mange igoro yokomente gesaku wetere nyangi yokoiborwa kubwatekana n'abagaka ababege koro ekero chinga kicho cyare koba no moyega boigo ore gutunyanwa na kubwatisi wa mone amate yonsi ekyo kereke orokerere buna no gusanga motwensi na boigo mogoko monene asemwa mugusi abantu nko babale ngamo banyina bakumubwatisia kumurwanisia sigi yuko iburu omwana bali kuibura bweka na bagaka mbali ko bale baka bari kuna gwenjuka nangeiga geko era ise koba usinyirwe gusukuma mwana iche bagaka nkurangiru barenge bacha ko mwa chinguru ichi ari kurukubuta bagaka mukungu ari gubuta mukungu na baka bari gubuta mukungu mwana kara ibuirwe onyo iburu mwana umuisia umugake isokenga ine sukunyuma na bokumanya umwana umuisi ibuirwe nkige kworokia abangina baba kwiriria tabujiguru muchiguru aiririri paka gatano na turatebi gukwa manyango mwana iburu nyumba no mwisia onye no mwana iburu nyaruka usege sagana bari kuriria tabujinse aiririri bakura bujinse bari ya gatatu kwa manyango mwana iburu ngina monto osenaendo mongina oyo ikire kuri umuteigoro nigare ko babu no mware oyo igoro umwana umongina oyo yakaba bunu mwale waruka yakaba nyumba alendire paka ikioma lende nabo mundaro buri ikioma ngintu ikioma kigali aeseli kobu kuna tabali ngintu kiatigara gochio yekugubono likiagule ine kiagubutuko gusenye kiagutinza kianda gujikuira onye no mwana umumura umongino yari gutigorobere rwabulio robere rukulia paka mambia liria kubuka mambia umanya gosoka ubeke gesero mutwe oteba engora onderere asenge nchobuna bokonya gokia na boige ebinto byonchoreria abangina nigo bono bakonyorera abana asekinye gitalia makiaya iligo kea ni mechando na boige mebasoka no emenge uno gosiria obogema igetambukero boigo kegosegetwa moneke ombekeri kya bochano ensengima WHO mwamugusi kagochengero komentakana kumubaro asegesaku kwetero koiborwa kwa mwana onsinkianda korende iri komindiri buna yeo moko monyo kama gatebe muzangura ndutwame umoko monyo kama gatebe muzangura ndutwame gatebe muzangura ndutwame torodi jinsonga bogirango toebona liliana kwa Uraira chingero munyangero Minto mutako waka jonsi mwakene molia muikabondo ikwakania maguru chiengwe Uraira chingero munyangero Eo mokungo ziko moino kaebo sibulinsi yaye Mokungo ziko moino kaebo sibulinsi yaye Egento karu mwana ibuirwa abantu balenge kogokera nkiringa ukuno komentekana no kogendereri kwegesaku nyombi yagendereire umwana nebisio naende bate umwana nekewo ankyo kande omwana iboirwe ngochare kwa gwerieta egetambukero mugusi akoroka owasimoria nche Vincent Monda na kwariganiria aya Imeya Nsoko TV Tosca bosio mwancho murigeria soroboti ronde habasae kurwasa county sato ya Kiambu, Nairobi na Kajiado nigo bano banyorire chibesa cy'umuroberio onyota echiyo chigo cyako bakonya gukora ubonchoreria abare ao nigo bono kurwasa serikali nigo baikirana ase umuigo yokorekana sigeti gechigosori kya Moi Kasarani ase bayo akeire ekoko na goteba nigo urachiko konya basae abo barigetie kwegendereria na boigo ase meroberio yabo ase banya record konyora obokonyo bo
wanchireria kode gwensi gotayo murikito Linet Nyambane warengase chinsemecho robotirwa ya senchiru wikirana. Omurai bwense ya Kenya William Ruto oraire omoroberio nyota ime kaunti ya Nairobi asegeti kia Moi Kasarani ime omocho Nairobi. Moroberio yo ni goikeranwa na abasae korwase chi kaunti cha Nairobi kaunti ya Kajiado amoneri ya Kiambu. Gukwana asomo yegoyu Ruto ni gatebre buna nyota ni gerengete gokonya abasae wekinia ase amochiria baraibari bako yegikeria. Hii mpango hii itafikia vijana 820,000. This Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. Kuna watu hapa wakipata 50,000, dunia yao inabadilika. Wewe ambaye uko na milioni, please usituonyeshe madharau. Wewe relax na milioni yako. Wacha mimi nipambane na hawa jamaa. Wapate 20,000, wapate 50,000, wabadilishe maisha yao, Kenya iweze kusonga mbele. Omoyegoyu oikeranwa na barai ao asibara wano mokonyu bomurai bwense Profesa Kithure Kindiki nigo basirire omoroberio yo. Mradi wa Nyota unaangazia vijana wetu ambao kwa sasa labda hawana training, labda hawana stakabadhi za masomo ya hali ya juu, lakini Mungu amewapatia maarifa ya kufanya biashara na kutengeneza utajiri kupitia hiyo talent Mungu amewapatia nayo ya biashara. Hakuna haja ya wewe kutafuta mtu yoyote kusaidia wewe kuingia katika hii project. Iwe wazi na iwe kila Kenyan can benefit from this project. Na mradi huu ambao Mheshimiwa Rais ameweza ametengeneza huu mradi kwa sababu vijana wa Kenya waweze pia kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Kwanza, Your Excellency, nataka nichukue fursa hii kwanza kwa niaba ya vijana wenzangu wote hawa 14,000 ni kushukuru sana Your Excellency kwa sababu ya mpango huu wa Nyota. Your Excellency, katika historia ya taifa hii ya Kenya, miradi mingi iliyokuwa inakuja Kenya ilikuwa inabagua hawa ambao wamekaa hapa, Your Excellency, kwa sababu ya level ya masomo. Your Excellency, wewe mwenyewe ukaleta project ya the National Youth Opportunities Towards Advancement Alliance Nyota, ambayo qualification yake, Your Excellency, kama vile ulivyotuambia Your Excellency pale Nakuru, ni kwamba the only way you qualify in Nyota is if you have no qualification at all, Your Excellency. Omoriki omonene ase wizara yebyombe no bonchoreria obokoboke Susan Mageni nigo aenekeria basaya buguche konyora obosemi bogwekinia aso bonchoreri. Tukimaliza hii shughuli tuko nao leo ya disbursement, mutaenda mentorship ya 2 months. We have deployed, si ndio hivyo? Si mentorship lazima. So we have deployed service providers, experts in business development, wale wanaenda kutembea nyinyi unyo kwa unyo, watatembea na nyinyi. Ndiposa ukijikwaruza kidogo utaumia, tutakuwa hapo kuwa hold. Chinga kechecho omugabana bwe county ya Nairobi Moske Johnson Sakaja nigo arire ira yoguche gutuguterare ebango ase abasaya buchinga kibago chikokoro bonchereri bwabo. Sisi tutahakikisha for the first year na ile ambayo inafuata, ile biashara utaanzisha, tuna waive all business permits. Business permits, licenses, hakuna kunyanyaswa na kanjo sasa ile umeingia kwa hii system. Tumeelewana? Inaweza hezi. Ya pili, si mnajua tunajenga masoko mtaani. Zile soko ambazo tunajenga na tunaenda kuzikamilisha pamoja na rais wetu, tutahakikisha ile biashara ambayo uko nayo that you also considered katika zile spaces kutoka zile ward ambazo umetoka. Kuripoteria Ensoko TV, erietaria ne Linet Nyambane.
Miroberio yobwagachi ase egeka egetambe niko bono yamanyikaine koba emiroberio yabasacha korende asomusubati Saum Mohamed kurwase county ya Kilifi. Miroberio yobwagachi tari mirimo ende yonsigo nigo habere gako yakora helio gonchoreria amange abose gonchoreria amagima yabamenyi bensemeyo wetera asobo manyi bwaye nigo bono omukia abekira ase miroberio yogwata amagena na koroisia matobari Saum nigo bono akonyera basubati abange kurwase ensemeyo goso asobwagachi na koenyorera engeria yabo yakira rituko unagotumanya murikito Debora Kirubo. Ase getambe emirimo yobwagachi nigo yamanyikaine kobe emirimo yabasacha korinde ase Saum Mohamed kuri county ya Kilifi emirimo yobwagachi tari miremende yonsigo nigo abeiro koyekora eliogonchereria magima yabamenye bensemeyo anene mono abasubati. Kazi ilikuwa ni ya wanaume ndio walikuwa wakifanya, lakini katika hali vile tulivyokuwa tukiangalia na kazi za kina mama kulikuwa hakuna, ikabidi nasi tuanze kuingilia zile kazi za kufanya ile kazi ya kuchimba jiwe. Wetera soboko nyibwaye no mukia bekire ase mirimo yo gwatia magana na korisia matobori Saumu niga konyira basubati abange kurwenseme yo gosoa sobwagachi na kwenyorere ngeria ya kila lituko. Benefit ya hii kazi tumeona iko na manufaa vizuri sana. Na iko na manufaa. Nyumba tumejenga za block wenyewe huku. Una shule yetu ya karibu ambayo ndio yasoma watoto wetu ambayo iko bahari. Hiyo ilikuwa iko very rough na imejengwa na jiwe la kulifanyia kazi kama wazazi wakaaji wa huku. Ime yorogongo rwa magorani imeye county ya Kilifi nigo Saumu akonyira sense amayobwagachi bw'ikinyomba kisukuru nechikanisa gwitera se company yaye aseba kubatarana ne familia yaye kero ki weekendi nechinga ki abana baye barasomotimo ko motambe bwirusa abana bo nigo bagokonya gwatamagena gwitanieli bweye mama. Mimi naweza kuongelesha hivi manake hata tushongea tayari. Tukakaa kwa pamoja na tukaangalia ile dharubu tulikuwa tukipata na hii tukaipata ina wepesi. Korengana na Lloyd Kai oyoro mo engineer no Munyakondo imeye county ya Kilifi wetera se mirimo yaye yobwagachi bw'ikinyomba nigaba subati abange bagakoriga senenengia asobwagachi tingakyo mu baromo nende bwabasubati ogenderete kwenekwa ase sector yobwagachi. In the year 2020 could hardly notice any woman in the quarry sites. But as per now, where we've reached, there are so many women who are working in those sites. So when sourcing for building blocks, building stones, we sourced from Magorani. And before, you could hardly see any women in those quarry sites. But as per now, the number of women has greatly increased. And this is so inspiring to see women actually stepping up in the construction field. Kuripoti ya kurwa county ya Kilifi, nchini Gonkuru kwa Debora Kirubo. Chomorigeria uyu no murikito Debora Kirubo gotumanya gwase nchira yoboikere no chiragika cha tigairi 15 na ibere inyar koba gikoroga chinsa nyechia bono botukono to ikira omwerio bwemesa ema yakuru ensoko chinsa isato asogo kumanya togotebanga mbuya mona sogo sangana into kuru toga chagete egwika chingaki echiga homo director ne kuru ase studio ya Kabere Barnabas Ondari akongiranga eskuru yemo nere twanya koba tugo kwana gari ekuru kwanga tonga gontebinga ekuru kwanga tonga omonuri egotoka senseme yo ye county ya Nyamira nere gari twatebanga eskuru ya Bondeka agotebanga ekuru kwa Bondeka Mixed Secondary School egagwase county ya Nyamira seribaga ryabari baito bamangana baya sangirya senchirerengia abega seribaga ya Brian Chako yurange maiga yechi kamera Felistas Kabendi na Barnabas Ondari ku studio ya Kabere bana kyamara gine chibichango chara senchirerengia nchenkuru kwa Clinton Ndigi yasaye kawanja nande tumira na sembe okorenda siboniga twaro botukubya yendra kwego kenemero beregende ta sembeo yensoko TV.